Bismilláhir Rohmánir Rohím. Aijja 4 tarík Me 2026, cómbar. RNN Rohingya News or torfóttu añí Abu Azzam Arkani tamam Rohingya bái boin beggúnore Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aijjar hoikkán beci zoruri hóbor, ehón ehón Borma Arkanot ar duniya bóre soledde hálotor uore. Aijjar foila hóbor ede, Arkanot asé de Nazi Mog bagiye Mongdu Busidongot kessú Rohingya ókkol asé de hítarare dhoilla bodhoilla lagatar perecan gorát asé. Ar aijja hoddin lóti ede arekbar Rohingyar gura gura maiyafuain ókkolore ar morotfuain ókkolore zobordosti Mog bagir thrinin loibolla dóri dóriyare Mog bagir kemor mazé nizar. Ehón foijjonto goto 30 tarík lóti Busidongor elakat muktalif farattu hoyek zon foijjonto Rohingya ókkolore zobordosti Nazi Mog bagiye dóri nigiyé goi. Yar baade kessúre ekzonottú 10 lakor dóre thiañ loiyare eri dibar dhimand goijje, ar kessúre zobordosti Mog bagir mazé golaibólla. Héçe bútore hás gorí ehón maiyafuain ó 10-12 bosóijja, 15 bosóijja morotfuain ókkoloreyó. Aijja hoddin lóti ede zeéñtte military council hókumote Mog bagir uore operation bumbari gorér, íinor bodolar mazé hámicár dóilla Rohingya ókkolore e Nazi Mog bagiye zulum goré. Ar dhál banaibólla, endilla estemal goríbolla bóliyare ehón hás gorí Rohingya ókkolore beca beci kucíc ókkol gorér. Dháhottu Mongdu Busidongor mazé ehón kessú Rohingya ókkol asé de hítara solafira háfiya loiyare beci duk far. Ar dháhottu e Nazi Mog bagiye lagatar endilla zulum ókkol gorát asé de yíano elakar local report mutabek zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, 2024 or mazé Arkanot hás gorí Mongdu Busidongor mazé e zalem Nazi Mog bagiye kotole am, genocide goijjé de thaimor mazé kessú Rohingya ókkol Aikkab, Rengun ar Bangladecót hijrot gorí giyé goi de asé. Ar ehón ziín zaiyare Rengunor mazé fana loi táikke, ítara honó dóronor document ar héndilla sobut fottor ókkol ehóno banai no fare, temporary táikke. Hén thaimor mazé lagatar elakar fulic ókkolóti ar ítarare dhoilla bodhoilla hókumote perecan gorá roiyé. Ehón arekbar ítarar fisali diba maa bata thóor asé íba foijjé. Goto hailla 50 zon foijjonto héndilla Rohingya ókkol ziín tákito de kessú Rohingya ókkolore cek gorí góttu góttu niyalaiyare, foila uggúa dhái aiccé, íbaye cek gorí beggúlunore góttu niyalaiyare, háñzoinnar thaim 5 bazedde tunor mazé 47 nombor adde 48 nombor rudor mazé tákito de e manúic híinore dóriyare foila gireftar goijjé, yar baade maa bata diba thóoror dhái asé ítarare gosái diyé. Ítara arekbar fulic stecenor mazé nigiyé goi. MDN or report mutabek ítarare lagai diyé de ziín Mongdu Busidongottu larar hálotor mazé aiccé de Bangali ókkol hén hoi maa bata thóoror dhaiyore information di baade héçe hodún fonná foredde fuain asé ar ítarar mastor foijjonto loiyare gireftar goijjé. Yar fore ítarare Bangali ilzam diyare gáñthir mazé maa batar zoriya foóñsai diyé. Héndilla lagatar maa batar thóoror dhái híba fottí din aiyare talac goré, takriban 20-40 zon foijjonto thóor ókkol fottí din aiyai zaga zaga hás gorí din mastor ókkol asé de asé ítarare talac gorér. Ar ehón Bormar mazé inkilabor dourot ek ek zagar manúic ókkol ek ek zagat zaiyare táikke de asé, héndilla muktalif zaga ókkolor mazé hás gorí ziín Mongdu Busidongottu giyé de Rohingya ókkol asé híinore maa bataye sai sai target goríyare gireftar gorér, dhoilla bodhoilla zulum gorér ar gunári lodde yíano MDN or local report zana giyé. Yar baade arekkán zoruri hóbor, Bangladecor muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar siyasi samaji numaindegi goredde UHCR or torfóttu giyé de hailla aró uggúa intizam tockil diyé, hás gorí education part or mazé. Ehón asé de eskuilla fuain ókkol, student ókkol hítara nisottú lóti óuro foijjonto fonná keéngorí hásil goríbou ar hás gorí zimmadari keéngorí ada goríbou ar ziín nizor communityr ham asé iínore keéngorí buzí faribóu. Ar kemot asé de Rohingya bái boin ókkol fottí zon zon keéngorí nizor zimmadarire sinibóu, iínor mutallek kucíc gorí zaga zaga kemottu ar uggúa komiti tockil diyé, zibar mazé bic dhoilla nosiyot ókkol asé, bic dhoilla mehennot hidayot ókkol asé, iínore koumor namor mazé behétor óibolla keéngorí anjam di faribóu, iínor mutallek goto hailla ítarar boithok híbar mazé mustokil uggúa program banaiyé, programor mazé tim zibá mustokil banai diyé híbaye komitir hídayot mutabek furafuri ham gorí zaibálla bóliyaré ittifak óiye dé yíano ítarar boyanottú zana giyé. Hás gorí ehón muhajirin Rohingya kemor mazé arekbar kemor halotoré hóraf goríballa bóliyaré bicí dhoilla kucíc ókkol gorér. Héçe hodún manúic endilla asé, ziíne Arkanot zaibálla ripatriyeconolla, pisolla ham gorér bóli hoiyaré bahana loi fura Rohingya koumor samajor mazé hodún jútha misá hotá loi kemor cántire, kemot óiye dé amanoré hóraf goríballa bóliyaré kucíc gorér. Ítarar moksód híyan zubanot rakí arang banaiyaré thaime thaime foittó din bodda bodda mitin ókkol gorí héçe dhoilla bodhoilla manúic ókkol dola goríyaré óiya noóiya hotá hoi maincór zehénor mazé hamor hotá, cántir hotá golai de, yárbaade bútottu e cánti adde ehón kemor amanoré hóraf goríbolla ar tarár moksód fura óibolla, ziín nizor nizor ham asé íin kamiyab óibolla, hás gorí theblet óiti dhoilla bodhoilla kemor mazé nizor nizor cócodóri tijarot íinoré aró bicíttu bicí gorí faribálla bóliyaré héndilla kucíc ókkol goré, zendilla niki sára rait sur gorí dhahañthi gorí fójoror numasor mazé azanó hítara de ar numasó hítara fora. Héndilla mahól banai felaiyé. Ar ze ham ókkol gorér hoiyaré Inglícot, Bormisot word ókkol hoó, híinor mazé hóruf hoówa híin mani ki de, yíano hoói nofaré. Mogor 24 gónta diyán tinnán hotá aijja 2 bosór fán lagatar koumor muúntu hoóat asé. Ar hás gorí muhajirin kemot asé dé tamam Rohingya bái boináin ar duniya bórot asé dé Rohingyaye beggúlun zane. Yárbaade yó ziín hákikot ham gorédde dhái ókkol manúic ókkol asé, ítararé óiya noóiya ilzam di ducmoni goríyaré hamottú hótha felaibólla endilla bútoijja baáror kucíc ókkol lagatar gorá roiyé, iíno am Rohingya ókkole hoói nofaré. Yíanolla muhajirin Rohingya kemor mazé asé dé Rohingyar student, youth, nojuwan ókkolottu foóilabar suk fuitté. Hítara hálot íinoré dekíyaré ar hotódin nizam mari táikkúm, zodi nizam mari táki dé óile muúntu zaiyaré eén ekkán wokto hálot aái zaibogói, ziyánor mazé ar kessú goríbolla sailé yó gorí nofaijjúm, héen hoói buzíyaré aijja hoóddin lóti óiye dé, hás gorí muhajirin Rohingya kemor mazé Rohingyar youth nojuwan ókkole bicí bicí kucíc ókkol gorér zaga zaga. Hé kucíc yían kamiyab óibolla bóliyaré duniya bórot asé dé tamam Rohingya bái boináin beggúlunottu tarár sáñs doonnan buzóiya zanoiya Rohingya bái boináin beggúlunottu bicí zoruri óiye. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, aijja hoóddin lóti óiye dé Bangladecór muhajirin Rohingya kemor mazé arekbar guruf ókkolor dormiyanot ar óiya noóiya kúnakuni ar dhái guruf ókkole endilla hodún hálot foida gorér ziín yár age kemor mazé 24 gónta kúnakuni danga fosad iín accíl. Ehón híinoré arekbar óibolla bóliyaré endilla kessú kucíc ókkol gorér, endilla ham ókkoló gorér. Iín beggúlunoré loiyaré Bangladecór kessú YouTube midiya ókkol asé, híine ekoré ekcót banaiyaré duniyar muúntu hás gorí Bangladecór gormen foijjonto zanibólla héndilla yó kucíc ókkol gorér. Ar edda hottú e YouTube midiya híinor hotáre, híinor bídiyoré loiyaré Mog bagir midiya ókkole yó tuledde asé. Gotá háilla yó Mogor midiya ABN News asé dé híbar mazé uggúa bídiyo diba Bangladecór uggúa 24 News hoiyaré midiya asé híbaré tuliyaré baade hodún hotá leikké dé ziín foríle théngor lou matát uçé. Héndilla jútha misá noiya ilzam ókkol lagaiyaré edda hottú Bangladecót soledde hálotoré Rohingya koumor borbadir sobob banaibólla kessú Bangladecór YouTube midiya ókkole kucíc gorér fúañti fúañti e Nazi Mog bagir midiya ókkole yó. Mogor ziín Rohingyar kessú YouTube midiya ókkol asé, íine 24 gónta koumor bútore óiya noiya fitna fosad óibolla bóliyaré uskai di di, uitar hotá hítare ar óiyare noóiya, noóiyare óiya, endilla hálotor mazé nizor thaimoré yó borbad di féler ar koumor hálotoré yó borbad di féler. Yárbaade arekkán zoruri hóbor, Rohingya koumor tarikor mazé 2025or mazé Rohingyar soledde hálotor uore uggúa fílim boinné zibá mochhúr Japanor uggúa dhairektor Aiko Fujimoto íbaye goijjé, zibáre dec duniyaye bicí mochhúr ektar hísafe sine. Yárbaade fílim íbar nam óiye dé Lost Land, Hára Woton. Híba Duniyar boro boro film festivalor mazé award ó hásil goijjé, ar 2025or mazé sobse best filmor bútore e Rohingyar Lost Land film íba yó goillé. Yar baade ehón Japanor mazé ziín héçe adigari goijjé dé Samira ar uggúa gura bái 3 bosóijja ítara award ó faiyé. Yar baade film íbar main kahanir mazé Bangladecóttu Arkanottú Rohingya ókkol zulum bordac gorí nofariyaré Malaysia zadde rasta íin hondilla kothín dé yíanoré daháiye dé. Ehón film íba Japanor director Fujimotor torfóttu Bangladecór mazé daháibolla Bangladecót available ehón Rohingyar hálot soledde íinoré mutaasir óibolla bóliyaré hás gorí 2 tarík Mer din Dhakar mazé film híba thenefsar gorí diyé dé yíano hítarar elannamattú zana giyé. Ar eén thaimor mazé ziín ehón Rohingya ókkol border line e Malaysia bidecót zaibolla endilla dalalor fáñdot fori kuccí ókkol gorér ziínor mazé bicí bicí jan ókkol hári zargói, mori zargói, iínolla mutaasir óibolla bóliyaré eén thaimor mazé film íba Bangladecót 1 miliyonor uore Rohingya bái boináin ókkol refugee hísafe Bangladecót asé, hítarar hálot changes óibolla ar Bangladecór sinemat daháibolla bóliyaré intizam íba gorí diyé dé híano tarár elannamat leikké dé ettú zana giyé. Bidecór hóbor. Duniyar ehón soledde bodda larái Iran, Amerika, Israilor dormiyanor mazé 2 hafta foijjonto ceasefire táki baade aijja 1 haftattú bicí ói giyégói arekbar ceasefire or thaim fúrai baade lagatar dunú torfóttu gúañgúi solat roiyé. Aijja nuwa goríyaré gelde 24 gónthar bútore arekbar Amerika de Iranor dormiyanor mazé dunú torfóttu gorom gúañgúi soler. Éçe bútore Amerikar raza Donald Trump e elan diyé dé mutabek Hormuz Strait doriyar mazé ziín jaáñs ókkol fási giyégói dé asé, híinoré Amerikar torfóttu Amerikar military fóujja ókkole niyalaibólla bóliyaré order gorí diyé. Héen thaimot Iranor torfóttu zodi honó hórkot goré dé óile bári juab diya zaibou héen hoi Donald Trumpor boyanot hoiyé. Aró hoiyé dé ehón foijjonto larái bon goríbolla bóliyaré Iran loiyaré behétor ar bicí mozbut hotábattára jari asé héen hoiyó Donald Trumpor boyan. Ar hámicár dóilla eddá hottú larái bon goríbar hotábattára soler hoi elan diyé, ar eddá hottú mustokil operecon goríbou Iranor uore zodi hórkot gorédde óile héen hoi elan der. Iín beggúlunor juwabor mazé Iranor torfóttu Foreign Minister Abbas Araghchir torfóttu hás gorí European ar Asian tijarot iínor uore tarár loiyaré hotábattára hoiyé. Ar ehón Donald Trump e ze hórkot ókkol gorér iínor mazé zodi Amerikaye dubara golot hórkot gorédde óile sokto juwab diya zaibou. Hás gorí aró hóbordar gorí Amerikare juwab diyé dé, zodi endilla golot hórkot gorédde óile Hormuz doriya yián Amerikar jaáñsor fóujor hóborostán bonibóu héen hoiyó juwab diyé dé yián hóborot leikké. Fúnoiya buzóiya Rohingya bái boináin beggúnoré assalamu alaikum.